Ачымазара ҿкы ҳреспубликаҿы аларҵәара аиуаанӡа Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы иҟаӡамызт аинфекциатә ҟәша. Араҟа ирхәышәтәуан еиуеиԥшым ачымазарақәа змаз ауааԥсыра. Ахәышәтәырҭа иадҵаалоз рхыԥхьаӡарагьы маҷӡамызт. Аха ковид-19 амҽхак ҭбаахо ианалага ахәышәтәырҭа анапхгара ирыӡбеит ачымазцәа рыдкыларазы аусура еиҿыркаарц. Атерапевтцәа, ахаԥыцҟаҵаҩцәа, акушерцәа уҳәа еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла аус зуаз аҳақьымцәа ари аусура иадырԥхьалеит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ковид-19 рымоу ирымаму аилкааразы Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа иадҵаалахьоу рхыԥхьаӡара 2000-ҩык иреиҳауп. Урҭ рахьтә ачымазара рцәа иалоуп ҳәа ишьақәырӷәӷәан 280 аӡәҩык. Рыбжаҩык ачымазара иаиааихьеит. Ковид-19 ҳәа изышьҭоу ачымазара ишьҭоу 15-ҩык, иааиуагьы 19-ҩык рҟынӡа ыҟоуп. Уахынлагьы, ҽынлагьы дневной стационар ҳәа изышьҭоу аназначениеқәа рымоуп. Иаауеит, иҟарҵоит, егьырҭ иаҳа иӷәӷәоу урҭ ара ишьҭоуп. Араҟа амедиаҳәшьцәа рыдгылоуп, аҳақьым дрыдгылоуп, иахьа хынтә дхаланы обход ҟалҵоит, иазхаӡом аҳақьымцәа, амедиаҳәшьцәагьы азхаӡом. Ирацәаҩуп ачымазцәа, рыхәышәтәра кыраамҭа иадхалоит, уаха ашьыжь иҩналар, уаха сааҭ акы-ҩбанӡа убра иҩноуп, издәылҵӡом. Иазгәаҭатәуп араионтә хәышәтәырҭа аматериал-техникатә ҭагылазаашьа ауадаҩрақәа шамоу. Араҟа аус ауӡом арԥҳақәа злагәарҭо арентген аппарат. Ачымазцәа ацхыраара ласы иатәу амашьынала арԥҳақәа рҭыхразы Аҟәаҟа иаарышьҭуеит. Анаҩс аҭыхымҭақәа аҳақьымцәа рыхәаԥшны иахәҭоу ахәшәқәа рзылырҩаауеит. Иҳәатәуп араионтә хәышәтәырҭа иахәҭоу ахәшәқәеи ашәҵатәи асабрадақәеи анапҭарԥақәеи уҳәа рыла агәабзиарахьчара аминистрра ишеиқәнаршәо. Иахьатәи аамҭазы араҟа ргәабзиара шьақәдырӷәӷәоит 33-ҩык ковид-19 зцәа иалоу ачымазцәа. Ачымазара еиҳа ихьанҭаны изхызго быжьҩык рҟынӡа араион ауааԥсыра шьҭоуп Гәдоуҭатәи агоспиталь аҟны. Егьырҭ аҩны рҽырхәышәтәуеит аҳақьымцәа рабжьгарақәа инарықәыршәаны. Абарҭ аҳақьымцәа рзыҳәан мацара абраҵәҟьа шәааны иҭышәхыртә иҟоуп, избанзар, убри аҩыза аситуациа аларҵеит, абра аҳақьым хада ибзианы аус лыдыргыланы, абарҭ аӡӷабцәа, аусуцәа зегь лаԥхьа иргыланы, дымааԥсакәа, дмаашьакәа, абарҭ иааҟарҵоҵәҟьа уи уахәамԥшыкәа узеиҭаҳәом. Даара идуӡӡан иҭабуп ҳәа ласҳәоит са сыхәҭаахь, ачымазцәа абра ишьҭаз зегьы ус ирҳәоит. Даара ибзианы ахәаԥшра ду ҟалҵоит, ааԥсашьа лымаӡамкәа уахыҟам, ҽынлаҟам, дааҟәымҵӡакәа абраҵәҟьа даҳадгылоуп, ишәҭахузеи, иҟоузеи ҳәа. Ибзиаӡаны ацхыраара ҳамоуп. Абра аӡӷабцәа ижәбо, амедиаҳәшьцәа абарҭ рџьабаа цәгьоуп. Рҭагылазаашьа ишыҟоу ижәбоит. Лара абольница аиҳабы лакәзаргьы аӡә лоуп иҟоу, уахгьы-ҽынгьы абра дҳадгылоуп, лџьабаа рацәоуп, уи ажәларгьы ирбозар акәхап. Ачымазцәа ахьышьҭоу азона ҟаԥшь ҳәа изышьҭоу аҭыԥ аҿы иааиԥмырҟьаӡакәа иҷаԥшьоит хҩык амедиаҳәшьцәа. Араион ахадара амчала араҟа дара рзы ауадақәа ҩба реиҭашьақәыргылара иаҿуп. Ҳәарада, қәрала акыр иқәыԥшу аҭыԥҳацәа аԥхьа ирцәыуадаҩын араҟа аусура, аха нас ҳашьцылеит рҳәоит дара. Асааҭ 9 инаркны, егьа ашьыжьынӡа 9-нӡа аус ҳауеит, нас ҽа сменак ааиуеит, урҭ ирыдыркылоит с 9 до 9-нӡа. Ҳа ҳус ауп, ҳааироуп, аус ҳуроуп, ҳаидгылоуп, ҳаицхыраауеит, ҳа иҟаҳамҵар иҟазҵода? Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы Урыстәыла Амшын Еиқәатә флот арадиациатәи, ахимиатәи, абиологиатәи хьчара архәҭа адезинфекциа мҩаԥыргеит ахәышәтәырҭа ахыбраҿы. Араион асанитартә ҳақьым хада Џьон Чагәаа иазгәеиҭеит, ас еиԥш аусурақәа ақалақь аҿы акырџьара ишазԥхьагәаҭоу. Аҳәара ҟаиҵеит иахьынӡалшо ала ауааԥсыра рацәаҩны ҭыԥк аҿы имеизаларц. Иахьа Очамчыра ақалақь аҩныҵҟа Урыстәылатәи архәҭақәа рымчала еиҳа епидемиологиатә ҵакы змоу ахыбрақәа рҟын, иара убас убарҭ рыкәша-мыкәша иҟоу аҭыԥқәа рҿы имҩасуеит адезинфекциатә усқәа. Урҭ рахь иахыԥхьаӡалоуп араион администрациа ахыбра, аџьармыкьа, араион хәышәтәырҭа, амилициа, апрокуратура уҳәа убас иҵегь обиектқәа. Ари имҩаԥырго аус ҩынтәуп ари ашықәс иҭагӡаны иаҳзымҩаԥыргоижьҭеи, ас еиԥш мҽхакы ҭбаала. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәоит иалахәу, еиҿызкааз, имҩаԥызго зегьы. Абасала, Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа анапхгареи аусзуҩцәеи ирылшогьы ирылымшогьы ҟаҵаны еиқәдырхоит аԥсҭазаарақәа. Зегьы еицаҳзеиԥшхаз ачымазара аиааираҿгьы алҵшәа бзиақәа рымоуп. Алиас Корсаиа, Михаил Баратухин, Аԥсуа телехәаԥшра.